Okay. Pawlkhatte in ah, apple pen lei in ah mate, zong sawp lo a ne ziau pawlkhat om. Tun hih bang hi leh pen tawmkhat a kitam, kitam ahi ve. Kitam maw, a kitam om den ciang hih thute zong gen ni la maw. Okay, hiah. I mu dia guai, zihzia bek, lilia bek. Ina. Hih bel lakhia leng tampi tak om ding ci ni ina. Hih phayang mate, apple ah phayang. Phayang a pana thu pen a thei nai lo i om khak a leh tua pen i kidop theih nading cih tua tuni na. Nambat khat hih thulu tawh maw, gen masa ni. Okay. Ina. I muh dan mah ina mate, hih apple a pen, phayang pa maw. Phayang pa ina, hih zong ina, hih phayang pen nam nih om maw, nambat khat pen, Zogam lam ah hih zong ina apple kung ngiat a neiten thei ding maw. Ama i a kung ngiat pana a om, tua phayang a kicite pen bel, i khut khawng tawh i lawh khit ciang a kung pan. Kei bang i nidang a mu ngei lo hi US ka tung ciang apple lawh, apple huang, apple a gahna ngiat a va pai in ka lawh ciang thei pan maw. Tua a kung pan ina i lawh khiat phet pen hih ci nul ding ai kile hihte, na khat peuhpeuh tawh maw, nul le hang pen a kang dan pai khia phiupheu ai ve. Tua pen ama i singkung pana, apple kung pana a gah tabawa phayang kici maw. Tua pen i nek khak hang zong bel piahtana lo ai hang, sawp lo a kuaman kine lo ai cia tua pen, kine kha khol lo ci ni. Ina a nihna dena tem tawh i kiat seuhseuh maw hiah, a mu nai lo ta ding ina. Hih dana i lakkhiat cianga ong pai mate. Hih dana i lakkhiat cianga ong pai hih phayang pen maw. Hih phayang leuleu tak ciang ina pen, hih nekna ina, bangmah, phattuamna om lo bana pen neden neden le hang pen bel, pawlkhat tena cancer kingah thei hi cihna tawh, pawlkhat ten kingah lo hi cihna tawh pen, thu kidotna, thu kinialna zong tampi tak om ci maw. Hiah i ka laisimna le kei i ka tenian kana a pen hi le. Tua i tak cianga i tua, hih a taktaka pen hi le bel, hih apple a pen, ama i tabawa phayang om khit tak ciang tua tem tawh ka lakkhiat mate, tem tawh kong lakkhiat phayang te pen a kizut kik ngiat ai ve. Bang hangin a kizut kik ngiat hiam cih leh, sawt vei a khan nading maw, sawt vei a khan nading. Ama tua phayang i zut tak cianga, a kizut tak cianga pen sawt veipi khan a sunga tuidatte zong bei lo. Tua khit ciangin ganhing khawng in zong kei lo maw. Ai hang hih pen ama i a vangsa ngiat ai cianga hih bang pen lauhuai. Hih dan bang i muh le pen bel nek loh ding dan ai ve. A vekpi a nek loh ding. En pen tawm at khia ziau taktak a vek a nek loh ding maw. Ina amau pen, putasi ah diah, tua khit tak cianga hih a yawng mate a khala hoih na dia phayang zut, sawt veipi tak maw, a muat loh nading, a tuite bei loh na phayang kizut ngiat dena na gam khat le gam khat a puak dingte bang pen phayang deih taka zut ina, tuate bang hi le ni 200 bang maw muat lo ci zen e. Maw, tua deih taka kitun sitset a la a kikoihte bang hi le pen deih taka putasi tawh hi una, tua khit ciangin a phayang maw, phayang pen hoih taka a zut uh hi ci. Tua hi cianga pen hih pen pawlkhat tena pen, hih nekna ina cancer natna piang ding hi ci, pawlkhat ten hih pen piang lo ding hi ci. Amah phayang hi a kizut hanga pen tua, a kine thei nam phayang a kizut ci ai ve. Ahi zong ina tua phayang pen tuti tana tattat a kibawl tak ciang ina tua phayang ina pen bel nambat khat cancer natna a pia kei zong ina pen, banga i sa ci sak lo maw, sa ci sak lo. Sa ci hak mahmah gentehna na en, ama i pengko ngiat panti apple pen a sa ci sak ding hi napi ina tua phayang a kizut pen mate deih taka sawp siang lo a i nek tak ciang ina a sa ci lo lama leh pai zaw e. Tua cianga cancer tuamtuam piang ding a ci om, a ci lo om maw, lai tampi ka sinna. Tua tak cianga hih pen en i lunghimawh le pen deih taka sawp siang ding hi ziau maw, tua thu pen, gen nuam hang maw, phayang pen pa ngiat no zong, na lei uh ciang na en vo, na lei khit uh ciang maw, tem tawh na kiat khia leu cin a kang hong pai khia dede ding maw, tua pen phayang ai ve. Ina, hih nek pen bel cidam na dia bel kei zong hoih lua a um tuan lo maw in, cancer piang kei zong ina bel a sa ci sak hak ci limlim ai tak cianga, sawp siang ding kisam maw, sawp siang ding kisam ci ni ina, tua a dika pen hia pen phayang pa mah hi maw. Na up keu le na kiatkhia un. Tua phayang in pen mate a tuamtuam in a cancer piang ding a ci tawh a ci lo tawh om ina. A Ahi hang tua phayawng limlim pen mate cidam nadingin ah hoih lo, a sa bel ci sak hak mahmah cih pen tu tite na kimukhia hi manin ah, phayawng pa hi limlim maw. Tua hi leh a zom ah den ciangin ah, koici hih ding, hih phayawngte koici lakkhiat ding cih pen number thulu nihna gen ni. Tua hi leh panti i cihcih, hih panti apple pen nam bangzah om hiam ci-in ah a kikan tak ciangin ah nam 7500 bang om ci maw. Panti pen leitungah nam 7500 om in ah, ahi zongin ah hih a popular deuh maw, a popular deuh pen nam 20 om hi ci. In ah pawlkhat ciangin ah a khala zong pen a tuamtuam om maw, gentehna in hih dan ah a san om, a eng om, tua khit tak ciangin ah pink pian om maw, tua khit tak ciang yellow zong om maw, in ah a tuamtuam om ci ni, a khala a tuamtuam om in ah, amah i pona gentehna Switzerland apple a cih khawng a tuamtuam om e maw, tuate bang hi leh pen a khuahun tawh kizui a pen khum deuh, ahih kei leh thuk deuh, a mel kilamdang deuh. Panti tua, pante tawdi cih dan te khawng bang hi leh zong amah apple pan a a kisat cih dan maw. I tua dan ci in ah apple pen nam 20 pen bel popular mahmah ci maw. In amah mun tawh kizui in ah pawlkhat pen puah deuh e. Na lei uh ciang, i panti i lei ciang, a lai sim kei le hang pen maw, pawlkhatte pen i nek ciang lim e maw. I hai ciang, bang a le, sise de maw, in ah a tui khawng paikhia ziahziah e, pawlkhatte ciang puah in ah i nek ciang pen keih nop napi in ah i hang lim khol lo cih dan om e maw. In ah panti zong a lai na lei uh ciang amah i a namnam om maw, cih dan khat tua i gen nuam hang. In ah a thumna ah pen bel a thupi mahmah maw, thupi mahmah hi a thumna pen. Hih khatna zong pen thupi mah maw, in ah nihna sang thumna thupi zaw lai maw, thumna pen bang hangin a thupi hiam cih leh tun gen ni maw. Hih apple nekna in ah maw, bang phattuamna pia maw. In ah nambat khat ah pen hih i khuak a cell te pen maw, cell te pen thahat sak maw. I cell a kisia ding kim laite pen amau i bang a, na no suahsak e. In ah i cell te pen mate hong tek ciang, a tek ciang a siat, a kisiat tak ciang pen i lung khawng zing in ah thu kiciamteh thei lo e maw. Tua hi ciang ah hih apple nek detna in ah, tua i khuak cell te pen no suahsak maw, i cidamsak, tua khit ciang Alzheimer i cih, Alzheimer natnate zong maw, hih apple na nek detna in ah dal hi ci. Tua khit tak ciangin ah, tua i lu a langkhat nat, luphelna i cihte maw. Kawlpau a gaung te chan cihna luphel natna neite bangin hi leh nisim in ah hih apple pen ne del lecin maw, kal nih set taih na nek ciang tua na lutangna ahih kei leh na lu langkhatnate pen maw, hong kithei sitset ding hi ci ngiat maw. Tua pen nambat khatna, apple nekna i phattuamna lute, khuakte maw, cidamsak, lutang natnate damsak maw cih pen tua kimukhia maw. A nihna bang hiam cih leh cancer natna dal maw. In ah singgah nam tampi lakah cancer natna a dal zong honpi khat om. Tua lak panin ah cancer natna a dal zo penpen khat teel in hong kici leh pen hih apple teel ding e kei bang maw. In siavuanten zong hih apple pen tua lak panin ah, tua nam tampi lak pan hih a hoih a a tengkhiat uh maw. Apple pen cancer natna dal nadingin ah hoih mahmah. Tua cancer lak panin zong hih apple nekna in ah bang cancer teng pen dal pha deuh hiam cih leh, umaci maw, umaci cancer, umaci maw, i gilpi um ai dia, ei pau a gilpi um. Tua khit tak ciang ah kam cancer maw, kam cancer, ciang gawl cancer, tua khit ciang sin cancer maw. He, tua ciangin ah nawi cancer, tua teng pen dal pha deuh e maw. Hih apple in ah cancer, tua cancer teng dal pha deuh e. In ah cancer neisate bang ahih leh zong nisim a nek zawhzah uh ne del leh pen bel, a cancer cell te uh lungnote pen khang lo e maw, khang lo in ah. Den ciang koi dan a ne leng hoih cih zong gen ni maw. A zom ah in ah hih apple nekna in ah cancer nate dal in tua cancer lak panin ah den a i gen teng dal pha deuh cih maw hi. Ok, a thumna. A thumna pen lungtang tawh kisai maw, lungtang natna. Tua khit ciang ah lungtang sihui neu, na lungtuai caw cin i cihte maw. Tua khit tak ciang ah sipaisak dan man e maw, sipaisak dan man in ah, tua ahih manin ah hih pongman i nek detna in ah maw, apple pongman na nek detna in ah Tua kong caw ngiangngiau Ruth Man Thuah i kong gengen ngapi thaute khong na nek zawh kei a leh hih apple na ne lecin maw, tua na sipai dante zong ong mansak ding hi maw kai ve. Tua hi cianga Pasian in pen zatui zaha nek kul lo a pen ei pen i cidam nading nam tampi na bawlsak e. Adam le Eva mahmah in zong apple gah na nene dan hi ven. Aina, tua hi tak cianga i tua ngasite khong mate sum tampipi bei a na lei zawh kei uh le zong pawlkhatte na lei zawh ding uh hang zong no i khuate kang kipuak zo lo e, hih zatuite khong. Hih zong na hih apple pen a tamzaw kimu thei ci ni. Hih bang ana hi ci hin dek khang e, tawi nawn kei na. Ina, apple pen mate, mun kingah nading baih zaw ahih manin ah tua na ne un ci gen nuam hang. Tua hi le, denan thumna gen lai ngei, lungtang, i lungtang a ding, i sisan paisak, i sisan paidan mansak, sihui neute, mate tuate, natnate dal, sisan paisak man ahih cianga hih apple pongman na nek detna ina, li phiat, mate, pumzaw, i cih thakhat thu ah pumzaw natnate zong ong dal e. Mah, li phiat cih tak cianga pen, i sisan paidan hoih taka man thei lo. Tua i sisan painate ah thau hoih lote na dal e. A na dal tak ciang i sisan hoih taka pai thei lo e. Tua ciang tuate pen nga ci si, nga thau ne ding, ne ding kong ci ci e. A hang tua nga thau pen mun khempeuh a om lo ciang hih apple na nen lecin tua na sisan ah, gentehna thau hoih lo, a zol lua, a khum lua na nek. Tua thau hoih lo, sa thau, thau lua, meh thau ahi zongin tua na nekte pen mate, hih na nekna ina tua a thaute tui suaksak ding. Tua cianga na lungtang cidam ding, na lungtang sihui neute hoih ding, mate na lungtui cawcinte hoih ding, na sisan pai man ding na. Tua dena i cih, mah i khuak khawng a veka hoih i cihna pen, mate i thagui ah i sisan pai mansak hi maw kai ve. Hih apple sungah pen dat hoih nak tam lua, antioxidant a tam penpen ahih tak cianga maw. Tua hi cih gen nuam hang. A lina ah maw, i ngoite, i gilzangte a dingin ah hoih mahmah. Tua khit tak ciangin ah hih i nekna in ah a sa cisak e. A sa ci baihsak maw. A sa ci baihsak ahih ciangin tua i gilzang, i ngoite, i nasep pen mate an gawite pen a man manlang a huh maw. Huh ahih tak ciangin tua sungkhakkhak cihte ngom nawn lo. Sungkhakkhak cih ngom nawn lo. Tua banah bang sungkhakkhak kei le bang dulai natna mate, i zum, a hiang mi khempeuh in maw, mi a tamzaw in nei hi lel ei dula pen, mi thum a khat in nei. A hiang mi khempeuh in tua a dula natna uh pen gen ngam lo e. Tua ciangin dula neite in na sung pai nading un ah Active Probi ne un, hia Forever Juice dawn un kong cih cih pen. No omna tek ah na lei ding om kei a le apple pongman na ne ding hi zia. Maw tua hi le pen, gilpi umte, gilzangte a dingin ah, mate, in ah an, bang a, a sa ci baih ciangin tua na dai den hong pongman ding in ah na dula hong dam ding hi ziau le lai ve maw. Dula cih pen a tungah bang a, na tampi na phu lua gik lua ciangin, na a bawk om, a pai ding zah na sungah na neknek teng pai khia lo, kikhol, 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 kikhol in ah natna piang, uih namsia natna piang tua hi ciangin hih pen, sung hasak maw, dai len zong nopsak ahih manin ah tua hi pah ziau ve maw. Sum tampi bei a lei kei zong kul lo. Tua hi a lina. A ngana ah pen bang hiam cih leh guh tawh kisai maw. Guh tawh kisai natnate pen hih nekna in ah, guh tawh kisai natna na nei a leh hih apple pen kha guk sung ne ding. Nisim pum khat ta ne ding. Tua leh dam sitset hi ci. In ah, comment a pia maw. Hi takpi hi a ci zong tam lua. A tul a thena mate ki comment kei zong dam ing hi ka tua ka nekna ci. Tua hi manin ah siavuanten tua pen, a tipiuh maw, a tipiuh in ah, guh natna tawh kisai a neite. Tua leh guh natna i cih bang. Gout, mate, gout na hi i khutte khawng na, khutbomte khawng na, guh le tang na, ha tawh buaina nei, hate khawng ngot pahpah. Tua danten pen, nisim in ah apple pum khat, pum khat ta pen, lei ne ding in ah, kha guk sung pongman na nek ne pen, dam hi ci mawk e. Maw, tua hi ciangin, a nate in ah ne in ah dam ahih leh, a na nai lote kidal ne ding ah hoih sem ding hi maw, ci gen nuam hang. Tua kawmah i tua kawmkal ah bang hiam cih leh hih kam sung maw, kam sung, pawlkhatte a kam sung pen namsia maw, namsia ai kia le a hani khong cidam lo, tuate zong hih apple nekna in damsak. Bang ciang hih apple sungah pen maw, ai, a dat pen vitamin C bang tampi tak om, tua hangah hih kam sungte maw, hanite a cidamsak hi cih gen nuam hang. Ina, tua khit tak ciangin ah, a gukna ah, mate, asthma i cih, haihut natna, pan nai din cet i cihte pen maw. Tua le na khat peuhpeuh tawh kilem lo dat, kentena, hih allergy hau pha deuhte ci ni ei maw. In tuate in zong pen, hih pen ne den le hang pen tampi tak hong huh hi, ci maw. Tua hi tak ciangin ah, na vak ding ahi zongin ah, na vak ma ahi, na tun kik ciang ahi zongin ah, hih apple ne le a cin pen tawh a pualam pan a nang a allergy te pen tampi tak hong noptuamsak ding hi, ci maw. Pan nai in cet ten zong pen a tawm pen kha guk nisim ne ding hi, ci. Tua khit ciang a sagihna, liamma ahi zongin tuk a mate na meima, na liamma pen a bawk a ahih leh maw. A bawk a ahih leh pen hih pen ne le cin maw, ni khat khit ni khat a hong kiamkiam ding hi, ci. Amah pen hih dat sungah pen tua liamma a bawkte pen mate, a damsak theih nading dat pai a maw. Tua hi tak ciangin ah, a kisamte a dingin ah, hih zong tua a bawk a nate pen maw, a bawkte pen kiamsak hi, ci. A giatna ah pen bang hiam cih leh, a hoih nuamte maw, ci le sa hoih nuamte, sunscreen ka gengen hangin a mun khempeuh a om lo ding ahih tak ciangin ah, ni pan a hong pai mate, hih a hoih lo datte hangin ah i ci i maite dul in a vom, tua dante khawng pen bel hih apple tawh bawngnawi gawi zan dingin a maw, dawn le hang pen bel, i ci i sa zong hoihsak, tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh apple le bawngnawi ei maw. Khuaizu khawng ka ci kha tam kei le kei. Ina apple le bawngnawi pen gawi zan dingin a dawn den leng ci le sa la hoih maw, tua khit tak ciangin ah i pumpi a khukhan a sanit vitamin ne dente mah tawh kibang ding hi, ci maw. Tua tuni-in ah, panti nekna in ah bang phattuamna pia hiam cih pen tampi lak panin ah, a hi zaw deuh le i bang a, a hi zaw deuh ka cih tak ciangin ah, i kisap zawk deuh ding teng maw, tua i thupi ka sak zawk deuh tem, a nam in bel nam 20 bang om ding a, ken nam giat hong gen ing ei maw. Ina, a lina zong hih zong a thupi mahmah thu khat hi ei, a lina maw. Bang hun a ne ding maw? Bang hun a ne leng pen dena i gen mate, damna hoihnate piang ding hiam cih gen ni maw? Ok, hih a dang singgahte pen den ciang tuam gen ni la, hih panti apple limlim pen bel, zingsang a, zingsang lam nek hoih penpen maw? Zingsang lam na nekna in ah, gentehna bangin ah breakfast bang a ne ding maw? Tua dan a na nekna in ah, den a i gen, i zan ni a na nekna an teng pen a sa cisak baih. Tua i ken zong tuni a na nek ding khempeuh ah pen a man pen huhna na pia khol maw? In ah, zingsang lam nek ding hoih zaw tham maw? Nitak lam ne thei lo ding bel hi lo maw? Zingsang lam nek ding hoih pen, tua khit tak ciangin ah an nek ma ne ding maw? An nek ma ne ding. Pawlkhat an nek ma i cih tak ciang a pen, hih pen breakfast a ne i hih leh poi lo. A hiang pawlkhatte ne pawi khawng bawl in ah, pawi a bawl khit tak ciang a pen singgah lui ngeingai in ah kinesak e maw? Tua pen nidang lai khet hi e maw? Nidang lai khet hi in ah, tua sipi ngiaten pen i singgah limlim pen bel an nek ma, a tawm pen nai lang, nai khat bang kihal le hoih zaw maw? Ci hi. Tua ahih manin ah, dena kong gen teng mate, a hoih ding na deih a leh zingsang lam na ne in maw? Zingsang lam na nek le zong an nek, na an nek khit ciang na nek le zong na an nek tawh nai lang nai khat teitei na kihelsak ding. Tua kei a le zong, bang a breakfast a na nei ding maw? Tua khit tak ciangin ah, dena i gen teng na ngah theih nading ah hih a hawng tawh na nek kul e, met lo ding maw? Ha om lo kei na hih a le bel a tuam hi in ah. Ahi zongin ah hih fiber dat hih, mate i sungte ong nemsak ding le mate hih ama i a hoih mahmah a datte pen hih a hawngte a zong om e maw? Ken hiang lak ning maw? Hih a hawngte, hih a hawng pen thupi mahmah e maw? Hih a hawng ah pen tuate om e. Tua hi tak ciang ah hih pen a hawng tawh nek kul. Tua le a hawng tawh ne ding i hih le la dena i gen phayaungte pen en kine kha ding, tua le koi cih ding maw? Tua hi ciangin ah tua phayaungte na sawp khiat nadingin ah, a sawpna a laisai na tam tak e. A sawpna tuamtuamte na neih kei a le nang maw tuisa tawh sawp ding. Hih apple te na lei ciang maw tuisa tawh sawp ding. Tua le amah phayaung pen tuisa tawh kimuh ciang tui ziau maw? Tua ciang ah tuisa tawh sawp ding, ahih kei le tuisa pen minute 1 khawng diah ziau ding e. Diah ding maw? Tua na diah nan a sungte na om nena lo hi ei maw? Ken tua dan a ka zat hi in ah. Tuisa tawh sawp ding. Ai kia le tui vot tawh na sawp a le zong siangsak sitset a sawp ding. Tua kia le la ci tawh sawp ding maw, ci tawh sawp ding na. A sawpna tuamtuam zong bel om mah, ai hang tuate pen mun khempeuh ah om lo ding ai cia ken gen nuam lo maw, ci tui tawh sawp zong pen hoih penpen ci gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte in ah atsa a maw, atsa a sawp siang napi in ah atsa a koih in ah, atsa i koih tak ciang a pen hih apple te pen a khalang kilaih ai ve mate, pawlkhatte pen ong ua e, yellow dan pian a ong om, tua khit tak ciangin ah a brown dan a ong om e maw, ong om in ah tua dan ong om ciang ne nawn lo ding maw. In bang hang a i a kang panin ah yellow dan brown dan ong piang hiam cih leh hih a kang, hih apple i, okay. Hih apple laka i vitamin C le oxygen ong kimuh tak ciang a pen ong kilaih e maw, ong kilaih in ah yellow le brown a ong piang. Tua i tak ciang a tua ong kilaih tak ciang dena i gen vitamin datte om nawn lo. Tua i ciang ahi thei le apple na nek ding ciang a pen deihtaka sawp siang sitset ding maw. Tuisa a lemten tuisa tawh deihtaka sawp siang ding. Tua i kia le la ci tui tawh sawp ding. Singka sawpna neiten la singka sawpna tawh sawp ding ah at se lo ding. A lem a le bang maw, at se lo ding ah na sawp siang kei ciang kei lian ding maw. Tua dan a kei lian ding. Tua hi le ama sunga om vitamin teng a full a nang ngah. Tua bek tham lo, na ha zong cidam tuam, na hani zong cidam tuam ci zen e. Maw, ina na up uh leh na zui vo, na lunglut uh leh, dena i gen gout neite a kipan, lutang nate a kipan, cancer natna dal. Mi khempeuh in cancer natna kidal nuam e, kuaman cancer deih lo. Maw, tua i tak ciang a siavuante gen mate, kidal thei hi, hih singgah ne leng kidal thei hi ci a kigente pen ne le hang pen an hi pah ve. Maw, an hi pah e. Ko bang ka lawmpa in a nasepna ah hih green hek a sep a kipan an pua ngei ngiat lo. Eu nasep lai bel ni khat a nai 12 ei cia maw, zingsang nai 6 pan nitak nai 6 ei cia an pua. Green hek pen zingsang nai 7 pan a sun nai 3 dong ei ciang a, nitak nai 3 dong ei ciang a, nai 8 sungin aman an pua lo na. Apple pua, apple le nahtang cih dan khawng maw, ai kei le moh cih dan pua ziau e. Maw, ina ka gen nopna, ana kinei, a kizang thei ahi ve. Moh tuamtuamte, cidam nading tawh kituak lote i nek sang, i han, i lei kei sang, hihte pen zatui dan ka cidam nading cia hanciam ding e. I neih mana a kilei hi lo hi na maw. Khat veivei ciang a hoihna i theih ciang mate, hih pen dam nading hi ci i theih ciang a pen zatui dan a kilei ve. Zatui i lei tak ciang pen sum neih mana kilei hi lo. I dam nop mana kilei. Ai na, tua dan a na zatui lei dan a hanciam ding na apple na ne vo, ong deihsak ngia ding. Hih zah taka mate lu pan khe dong a ding a dam nading hoih cia kigen mate. Lutang natnate a, lutang natna dal, tua khit ciang lutang natna neite dam cih khawng mate, i khuakte, i selte cidamsak cih khawng. Ai na, i sisan paidan mansak cihte khawng pen zatui tuamtuam i nek sang hi a bukim ding a Pasian ong bawlsak apple mate, tuate lei ding ne ding maw. Ahi thei le Zogam ate bang hampha lua, ak luai lam, Tedim lam khawng ate bang gah zihzah ai maw. Ina a manphat lam na tel uh la na ne un maw. A lei zo lo zong om kha mah a ni ai hang. Zatui na lei pen na neih mana na lei hi lo, na dam nop mana na lei maw. I nat khit ciang i nek pen kizekai thei e zatui zong. Ai hang hih pen a na khinte a dingin lah cancer neite bangin a sel khang nawn lo. Cancer nei nawn, nei nai lote a dingin lah cancer dalna hi mawk a cia. Nek det huai lua e, gout nate khawng, a simnit nate khawng, na ei, na ei, na ciu sang na ne vo tuni a kipan maw. Ina kha guk pongman ne ding e, lim ei, lim kei ei ci a ding hi lo, i dam nop le i nek kul maw. Ina ko bang Pasian thupha tawh Jacob bang pen zingsang a breakfast pen apple ai kei le strawberry hi den e. Cih khat tua gen nuam ing, ahi zong a zingsang lam ne ding, an i nek, an nek khit ciang i nek nop le zong, an nek khit tawh nai lang nai khat tete kihalsak ding cih gen nuam hang. Tua hi le pawlkhatte na, tua hi le apple pen zingsang lam ne ding hoih zaw hi le nitak lam nek ding singgah om hiam cih mate bonus ina ong gen ni la, nitak lam nek ding singgah a hoih nam pen bang hiam cih le pineapple i cih in bang a lengthei maw, lengthei le sahawk, lengmaw maw, orange, tua le nahtang, tua dan namte pen nitak lam nek ding a hoih maw. Zan i lup ma ina nitak an nek khit nai khat khawng a ne le hang pen tua i nek zawh nai nih ciang mate i pumpi a hormone, i ong ihmut nopsak hormone te paikhia e. Maw, hong pai lai tak ciangah hong ihmusak nuam taka nine chaihchaih ah hong ihmusak hi ci. Tua hi ciangah zan lamah nuam taka na ihmut theih nop leh a ihmut thei lo khawng na om khak uh leh nitak mate, nitak lam inah banga lengthei khawng, orange khawng, nahtang khawng na ne un. Tua leh na thau la om ding, nuam taka la ihmu ding hi ci. Tua tuni inah gen hang ei maw. Inah comment te sim ni maw, theih beh nop om khak leh. Inah tuni hi ka live khah kawm inah bonus bang gen nuam ka hiam cih leh nungla